abantu asehlala phansi ke sihlala phansi yethu niyayazi into nokubana apha eklasini yam we don't follow events, we follow people. And ke ngoku kule video ndifuna silandele the Gupta brothers. Ndizabathatha from India ndibazisa apha eSouth Africa ndiphinde ndibathatha apha eSouth Africa back to India. Mamelani bantase into eyenzekayo. So iGupta brothers nyhani ke zikhulele India, so kwabo bekukho ispaza shop. Yaqonda kule nto yesispaza shop bantase kwafumaniseka uba ibhizinesi ayihambi kakuhle kwathini and ngoku badala yaqonda ingaske bazenzela into zabo. Yava bathi besahleli ngenye imini bantase begcakamela ilanga kwathiwa hey athi lo mdala hayi mna ndizakhe ndihambe ndozama impilo kwezinye iicountry because ingathi kuyaphileka kwezinye iicountry. Yaqonda hayi nyhani bantase bavumelane athi nalo uphakathi hayi nam ndizawuyozama kwenye indawo. Yaqonda and ke ngoku lo mncinci ngathi wayesemncinci kakhulu nokungela xesha sharp chom lo mdala azame bantase aye kooChina, aye kooRussia, aye kooSingapore. Kungalungi mani, kungalungi into zakhe yaqonda. Lo uphakathi yena ngelaa xesha eSouth Africa ke bantase ngelaa xesha kwakutoyitoywa nyhani. Laa nto iserious into nokubana yeyi imelo yelo zazibhizi zibamba abantu so. Yaqonda izinja zazitya abantu ngeapartheid yaqonda but abantu abamnyama besilwa bantase. Waqonda lo phakathi ngathi interesting le nto yenzeka kulaa country. Ngathi interesting emane efunda i-newspaper qho everyday ethetha ngeSouth Africa. Akazifundi ezinye izinto, funa le party ethetha ngeSouth Africa. Hawu wabona phaa ngo-93 wathi mandiyapha kule country. Waqala ndiyobuza e-airport, musi i-airport zakudala engathi igeyithana nje. Hamba uyobuza e-airport bantwana xa ndifuna e-South Africa kufuneka ndize nantoni. Wathi uza nemali enye nenye uzayibona phambili mali. Waba kanti bantase uyasuka laa mfo uphakathi from e-India uzapha eSouth Africa. Wafika bantase walenda tyurukudu eJohannesburg. Ekulendeni kwakhe bantase eJohannesburg hayi sharp aqonda uba ye mandiqala ibhizinesi. Aqala ibhizinesi athunga izihlangu enza izihlangu bantase azithengise hayi sharp chomi noba lizayizayo at least uyazizamela yaqonda. Hayi nathi sabe elaa xesha ke bantase singafowukhasanga kumazayizayi sifowukhase ebalungwini. Yaqonda sithi hayi noba lizayizayi liyazizamela izayizayi labantu masiliyekeni. Sharp chomi kwakungo-1993 mos. Sharp wazama ke ngoku wabona into nokubana urhulumente apho uzawutshintsha apha urhulumente. Wazama uba close ke ngoku nale genge ye-ANC. Hayi nyhani after beclose negenge ye-ANC nyhani utata uNelson Mandela waba ngupresident. Hey laa mfo uthe utata uNelson Mandela xa eba ngupresident wamane ezigudla apha kutata uNelson Mandela masithi hayi mani masibe ziitshomi mani masibe ziitshomi. Tata uNelson Mandela mos noko wayeqolile ngelaa xesha wayemdalanyana and ke sani-Robben Island ayidlali nezaa zitulo zithotsharisha abantu azizidlali zizawukwenza ube nayo inkano nayo yaqonda. Baphe bemthi hey tata uNelson Mandela angayihoyi le nto yalo Gupta lo hayi angapheli mandla because at that time Zuma, Cyril Ramaphosa and everybody else, they were already politicians, ne? Not Thabo Mbeki, everyone was gudla apha kuThabo. Was gudla apha kuThabo. Ijani yayazi ke ayinabo ububele. Yamane imjonge sithi. Amane sithi, into ufuna ntona? Wabesithi hayi mfondini masibe ziitshomi wathi hayi hey ungakulinge. Wabe ke utata uThabo Mbeki eyibona into nokubana le ayizange nge-pure intentions. Ulapha mstata uThabo Mbeki. Lo kazange nge-pure intentions. Sharp chomi yaphela ipresidency katata uNelson Mandela kwangena utata uThabo Mbeki udeputy wakhe yangutata uZuma. Sharp chomi yenzeka bantase loo nto yenzekayo ngepresidency katata uThabo Mbeki. Hayi sharp kwarayithi kwabakho i-good idea into nokubana no ezikolweni ngoku kufuneka kubekho ii-computer labs yabo ngurhulumente omtsha. So all these things now are being introduced to black people. Kwathiwa makubekho iikhompyutha ezikolweni kubekho ii-labs kwathini. Hayi sharp chomi nathi sayiwela loo nto bantase sathi hayi nyhani sifuna ufunda ikhompyutha. Sathi sisajongeleyo bantase nyhani ezikolweni zethu qala kanqa tyurukudu ii-computers ezibhalwe Sahara ne kanti ezo computers zo-ownwa ngulaa Gupta brother. Niyamkhumbula lo waza ye-1 apha South Africa zo-ownwa nguye nyhani bantase wazifaka ezikolweni. Yaqala apho ilooting ngee-funds zalapha ekhantrini yaqala apho walutha. After loo nto waswelekelwa ngutata.
babuyela back to India. Xa befike India, hey, wabona kwathiwa hey kuthiwa bababini ngoku. But hey utukutuku fondini utyebile kutheni kumnandi South Africa wathi jackpot. Wathi South Africa jackpot. Hey wathi nalo bezama ko-China ko-Singapore wathi hayi nam ndizawuya eSouth Africa. Kwathiwa nakulomncinci nawe masihambeni. Beza ke ngoku bantase ngalaa nyaka sebesiza bonke. Hayi ke bantase bayenzani Eskom, bayenzani SAA, bayenzani Transnet bantase. Kuthiwa there was a time iEskom yayithenga icoal ngezizumbula zemali bantase kungaziwa noba icoal yokwenzani because kaloku sana yeyi balutha bantase balutha. Kulo mlutho wabo bantase ba-close kakhulu kwii-politicians uyaqonda. And ke ngoku wonke umuntu apha kwezi brothers wayenomsebenzi wakhe. So lo mdala ubrother yayinguye ifixer owayesithi xa ii-politicians zi-involved kwi-scandals ayenze sure into nobana ezaa scandals they go away, right? And then in exchange bebefumana ii-deals with the government, ne? Then yena luphakathi ibinguye o-negotiate ezi deals bazifumanayo with ugovernment. Lo umncinci had one job, don't know umsebenzi wakhe is to entertain ii-sons zezi politicians because he was younger mos, yaqonda. So wayebhize zulazula noDuduzane Zuma ibaseziklabhini esithini. Sharp chomi yaphela ipresidency katata uThabo Mbeki ngelihle, yaphela kungekho mnandi ncam kwangena uTata uZuma. Ayengena uTata uZuma hayi ke mntakabawo babubudle bantase babubudle bayitya imali ekhantri. And then after loo nto ke ngoku bantase into eyothusa abantu bantase yinto nobana komnye unyaka apha kwaflya abantu abayi-200 from Sun City. Andiyanoba ndisayikhumbula naloo nto. Sorry, from lentozeni kwaflya abantu abayi-200 from India. Yeva bemka bayolendisha kwi-military base yayingaseRustenburg na. Balenda phaa and then bahamba bayohlala eSun City abo bantu. I-question ke ngoku yaba yinto nokubana njani because akufunekanga uvele ulende nje nanjani napha yabo, and kufuneka i-approve ngabantu abaninzi. Then yaqalwa ke ngoku yaquestionwa i-relationship katata uZuma neGupta brothers. Sharp chomi yaquestionwa ngo-2017 ke ngoku xa izaba zii-elections ke ngoku zoba sivotele upresident wekhantri. Mos i-ANC kwafuneka ivotele upresident wabo internally before sibe kanti siyavota. Nyani ii-candidates I think yayingumama uNkosazana Zuma plus notata uCyril Ramaphosa. Kwawina uCupcake. After kuwina iCupcake kwathiwa laa mcimbi wezaGupta brothers mawuvuke. Kwathiwa laa mcimbi weGupta brothers bantase wavuka umcimbi weGupta brothers wangathi umtsha wavukwa yangathi uzizawutshajwa iGupta brothers. Ndithetha uba mna bantase bemka apha ekhantrini ngobusuku sebesebenzisa ijet yabo sebebaleka besenjesi batukutuku ke at this point batyebile mos imali yethu baleka. Andisakhumbula ndandiyibukele SABC 1 noXolo Grootboom babaleka bantase babaleka bangena kulaa jet bemka basingazasiphinda sababona since that day. So ke ngoku into eyenzekayo nge-30 zikaJuni ngoku thina sithi mabahambe uTata uZuma uphi use-India. Wenza i-interview, imistake yakhe ibela interview. Wenza i-interview uTata uZuma kwabe kuthiwa Tata uZuma uzothini apha wathi hayi ndizobona ibrother yam ubesti Skim Ferefere chomi yam. Kaloku ichomi yam yemka eSouth Africa igxothwa ngabantu abebengayifuni ichomi yam, ngoku ndizoyibona kwathini. Yaqonda ngoku umbuzo uthi hayi wemke gxothwa njani umntu owabalekayo abaleka ii-charges. Kaloku aba bantu aba siyabafuna thina, sibafunela la makhwenkwe sifuna bayojoyina uNomkhithi eRhosi Mampuru. So what do you mean into nokubana wena sabagxotha? Siyabafuna mabeze and ke ngoku sibafuna eRhosi Mampuru. So uTata uZuma uthi ke nake into nokubana yeyi thina saba unfair kakhulu kwiGuptas kwathini and ke ngoku une-feeling ingathi ezi elections zizayo uzaziwina. So that's why ke ngoku efuna baphinde babe fast baleqwe ngumgqomo naza brothers because uthi naye zii-brothers zakhe.
So that's why ke ngoku mhlawumbi uyovuselela ke ngoku loo relationship utata uZuma uyazibona into yokubana ipower izawubuya ibe sezandleni zakhe apha eSouth Africa, and ke ngoku ipower xa isezandleni zakhe isezandleni zeGupta brothers. That is not a secret, usixelele yena ngokwakhe into yokubana une-feeling yoba uzawuwina. Yafa mandase. So sikuloo nto ke ngoku, that's why idumile le nto yeziGupta brothers. Abantu asehlala phansi ke sihlala phansi wethu njengoba bendisitsho into yokubana apha eklasini yam we don't follow events, we follow people. And ke ngoku bandase sisalandela utata uZuma neGupta brothers, yaqonda. So bendisekule ndawo yonto yokubana utata uZuma visited the Gupta brothers nge-30 zikaJuni apha. Ngoku besisithi mabahambe, utata uZuma was there, yaqonda. Wenza laa interview ke into yokubana esithi bekukho abantu apha ekhantrini abangahambisani naye uGupta brother lo, so uyombona apha ekhantrini yakhe, and that une-feeling yoba uzawuwina ii-elections. Yey bandase qhushumbi ANC, qhushumbi ANC bandase. Ndive mna ngofikile Mbalula sesithi nyamazi ke thina sibhizi apha ekhantrini senza i-damage control, kukho umntu obhizi yena o-rubby shoulders nee-fugitives. Kwathini uZuma ebengekho apha, uZuma uthathe imayikhi apha wathi into yokubana umenani kule nto yoba mabahambe. Ugqiba kwakhe wahamba yena, wahamba yo-rubby shoulders nelinye izayizayi. Yebandase utsho uMafikzo watsho bantase, nam ndayiva into yokubana iyalumeza ke noko nawe tata uZuma, iyalumeza le nto yenzileyo into yokubana ndithene ndaqomba iyalumeza. Hayi ndithe bantase ndisathi iyalumeza, kanti uRonald Lamule namazi mos uMaroni, kanti uMaroni uthi nithi kwenzeke ntoni. Kwathiwa hawu tata uZuma ebese-India ngeJune 30, wathi eIndia uhambe nabani. Kwathiwa hayi umntu oqashwe kurhulumente kwathini. Wathi uMaroni yabona ke i-action is going to be taken. I-action is going to be taken, and ke ngoku sifuna nto nokubana ugovernment wase-India abatyhale ngezixhanti, iGupta brothers babatyhale ngezixhanti, baza apha eSouth Africa bazofeyisa ezo charges. And ke niyamazi bantase uMaroni mos into yokubana unalaa degree yabantu abakhulu balapha eSouth Africa, yaqonda. Niyamazi uMaroni into yokubana xa esithi uyama emaplangeni uyasulwela kwezi international courts kuba hectic. So uMaroni uthi hayi ndiphezu kwabo bazawubuya apha eSouth Africa, and bazawubuya bazofeyisa ii-charges zabo. Ndithi bantase ziibhiliyoni, kuthiwa aba bantu baluthe over how many billions? Over 20 billion apha eSouth Africa. Basatyezomali nangoku, basatyezomali, basaflya ngee-private jets nangoku bantase. Izizukulwana zezizukulwana zabo bantase ziseza kwenza laa nto. So andiyazi intention katata uZuma, I'm not into politics, so andiyazi intention yakhe noba ibintoni. Maybe he wants i-funding for i-campaign ezayo or whatever. Maybe uvuse relationships zakhe zakudala, yaqonda, for into ezinjalo. But also like if ever you were questioned for izinto ezinjalo, why ubuyela apho? Like iyalumeza mani bantase. Niyantoba niyandiva na? And andingumntu uthanda ubangela ndibe deep kwinto zepolitics because I'm not a politician, andizazi into zepolitics nyhani into nokubana zihamba njani. But ke if sithetha ngento yobana i-marketing okanye campaigning, I don't think it was a good move, especially because ngeyile yena xa sithetha ngestrategy ke ngoku mhlawumbi bebene-internal strategy sabo, ngeyile yena bucala ayifihle le nto ayoyenza phaa. If ibindim yenza yokhusi mna bantase, ndiyisote out ndibuye sendisula umlomo sendisenje njengakhange ndenze bekakhange ndenze nto. Ngoku yena wenza nee-interview yo bantase, yidanger le sikuyo. And uCupcake akazuyiyeka, ubona uCupcake norhulumente wakhe abazuyiyeka. Yabantase, on a serious note, like sizavotela uba kubole kwasani, sizavotela abani guys xa kufika ezamini zinkulu zoba masivote. Hayi mna ndiyazi phofu nanku November ngoku, nanku November kumele sivotele aba.
balapha bazobe besinceda ngemibane nangamanzi. Sizawuvotela bani? Ndiyayazi nizabe nimention ii-political parties but zibole zonke. If ubuza lokhu uzawuthi awufundwa ngubani bani. If ubuza lokhu uzawuthi awufundwa ngubani. Nanku lo webheret ezibomvu evela ngoku kuMadlanga Commission kulaa nto yala general uphuma oopipe ngomlomo. Nanko evela phaa kulaa general uphuma oopipe ngomlomo. Akho mntu ungaveliyo. Like akho mntu nje ukhabe clean kwi-politicians. Akhabe clean sithi hayi yabona lo simthembile lo uclean. Instead they are just playing games because wonke umuntu upreparishela ezi elections. Mandiqiniseka apha. Otherwise ndizawulala ngavukisa stress. And bantase also bantase ni-rude nina, like ni-rude and mna and like andiqali mntu apha kule nto yale social media. Ndiyafika ndithethe into yam ndiphume kanje ndingabuzi mntu imibuzo futhi. But ni-rude nina niyakwazi into nokubana ndiposte ividiyo nikhomente into ezithi hayi ungazosixelela ngento ethile thina sifuna into ethile. Wena nabani? So aba bantu wena ufike belayikile kulaa video, aba bantu ufike bekhomentile kulaa video, bona banangqondo. So suthi because ndikhe ndaxabana nomnye usisi kabuhlungu kuFacebook the other day. Uthi lo sisi andazi bendiposte ngantoni. Wathi yena no but why ungaposti ngoMalema? Andazi uMalema wayenze ntoni. Why ungaposti ngoMalema kwathini. Ndizike mna ke no because I'm not interested kwinto ze-politics and what not. Yabo athi hey hayi wena bakuthengile. Yebantase hayi into enkulu leyo esithi lo sisene ngusisi omdala, untombi something, untombi ethemba okanye ngumuntu omdala. Sathathana bantase because she's busy saying hayi bakuthembile wena kwathini ufana nje noMusa Khawula unikwa imali ecaleni kwathini. Yayi into enkulu leyo and noba kulapha ngoku noba ku-TikTok ngoku because bendixabana naye kuFacebook. So bantase i-channel yam apha ndiposta istory endisilandelayo. Istory endingasilandeleyo, istory endingekho interested kuso awuzusibona apha. And unfortunately ke ngoku nto nobana sibethanga mali sathi savula le page mna nawe. Le yeyami page and what I say goes apha kule yami page. So if ngebhadi lakho kube kanti ndiposte into wena ibingeyiyo lubuyilindile okanye ibingeyiyo luyifunayo, oh well sorry. Ngenye imini xa ndiposta le ifunwa nguwe ukhona odisappointed othi eish bendicimba umeni uzawuposta into ethile. But kukho abantu abane-maturity apha eklasini yam abayi-understandayo into nokubana apha silandela into kanje nakanje. Uyaqonda? Kukho abantu kubekho ezigilamkhuba andiyazi noba ndivela kwii-FYPs zabo okanye zithini. Yho. Yazi mntu bangaske yabo iklasi yam bangaske sihlale senje. Xa ividiyo yam ikhutshelwe bona qha maybe I must post for friends only. Yintoni? Ndiyakwazi uposta for followers only ne? Poste for followers only. Ogezayo phaa kwi-followers sizam-attenda simbhlokhe out. But hey aba be-FYP and uzawufumaniseka uba umntu kungonothukayo uba unomkhitsi sithi unomkhitsi. Hey wena utsho ngeenwele ezivukuvuku uzothi unomkhitsi. Into endandikhathalele ngantoni le? Into endandikhathalele nganto yoposta. Hayi sometimes nyhani iyadika le nto because hey hayi suka abantu